Creí que el amor era un refugio. Hasta que Rafael me convirtió en su prisionero invisible. En las noches de Ciudad Real, donde el viento del Quijote susurra secretos entre las plazas empedradas, le entregué mi alma a un hombre que me destrozaría pedazo a pedazo. Y lo peor, su veneno fue el único antídoto que me salvó de mí mismo. Me llamo Sergio. Tengo 28 años. Y vivo en esta ciudad de Castilla-La Mancha como un fantasma en su propia piel. Ciudad Real no es Madrid ni Barcelona, aquí el sol quema la tierra reseca. Y las tradiciones se clavan como espinas en la carne. Mi familia es de esas que rezan el rosario los domingos en la Catedral de Santa María del Prado. Y mi padre, un ganadero endurecido por el polvo de las dehesas, siempre me miró como si yo fuera el eslabón débil de la cadena. Hijo. Sé hombre, me decía, mientras yo me ahogaba en el silencio de mi habitación, con pósters de toreros cubriendo las paredes para disimular los temblores de mi secreto. Rafael entró en mi vida como un torbellino de arena del desierto. Lo conocí en una feria de septiembre, en la plaza de toros, donde el olor a pólvora de los fuegos artificiales se mezclaba con el sudor de los cuerpos apretados. Él era el forastero, alto, con ojos negros como el vino de Valdepeñas, y una sonrisa que cortaba el aliento. Venía de Toledo, estudiando arquitectura. Pero su verdadero estudio era diseccionar almas. Me invitó a una copa de manzanilla en un bar de la calle Prado. Y allí, entre el bullicio de risas ajenas, me besó por primera vez. Fue un beso robado. Urgente, con el sabor a tabaco y a promesas rotas. Sergio, tú y yo contra el mundo, murmuró contra mis labios. Y yo le creí. Porque en ese momento, en una ciudad donde los hombres como nosotros son mirados de reojo, sentí que por fin respiraba. Pero el amor en Ciudad Real no es un cuento de hadas. Es un duelo a cuchillo en la penumbra. Rafael y yo nos veíamos a escondidas, en su piso alquilado en el barrio de Santa María, donde las cortinas siempre corridas filtraban la luz como un velo de vergüenza, o en los campos de viñedos abandonados, donde el sol poniente teñía las uvas de sangre. Él hablaba de fugarnos a Lisboa, de una vida libre. Pero sus palabras eran como el eco en las minas de Almadén, huecas, resonando en la oscuridad sin salida. Yo trabajaba de mecánico en un taller de la carretera Alcázar de San Juan, arreglando motores que rugían con más libertad que mi corazón. Mi madre, con sus manos callosas de coser mantillas para la Virgen, me preguntaba por qué volvía tan tarde, con el olor a jazmín ajeno en la ropa. Es el trabajo. Mamá. Mentía, mientras el peso de la doble vida me hundía en el colchón como plomo. Al principio, era euforia pura. Sus manos en mi piel eran mapas que exploraban territorios prohibidos. Me hacía sentir vivo. Deseado. Como si el mundo entero se redujera a sus susurros en la nuca. Pero pronto, las grietas aparecieron. Rafael era celoso, posesivo, como si mi mera existencia fuera una traición. No mires a ese tipo del bar, gruñía después de una noche en la discoteca El Tubo, donde la música tecno ahogaba nuestros bailes clandestinos. Yo asentía, tragándome la rabia, porque perderlo significaría volver al vacío. Él me controlaba, revisaba mi teléfono. Me pedía cuentas de cada hora fuera de su vista. Es por amor. Sergio. No quiero que te hagan daño. ¿Y yo? Idiota. Lo veía como devoción.
La familia era otra espada de Damocles. Mi hermano mayor, Paco, casado con 3 hijos y un negocio de olivos. Me pinchaba en las comidas familiares, cuando vas a sentar cabeza. ¿Sergio? ¿O prefieres seguir de juerga con los amigos? Sus ojos decían lo que su boca no, maricón. Mi padre callaba. Pero su silencio era un veredicto. Una vez, en Navidad, bajo las luces parpadeantes del Belén viviente en la Plaza Mayor, Rafael me envió un mensaje: te echo de menos. Ven. Me escapé, fingiendo una emergencia en el taller. Y pasamos la noche en su cama, envueltos en sábanas que olían a traición. Al amanecer, con el primer tren pitando en la estación, volví a casa con el alma hecha jirones. Así empezó la densa niebla de la rutina tóxica. Rafael me aislaba sutilmente: no vayas a esa cena con tus primos. ¡Qué aburridos! Yo obedecía, cortando lazos como un cirujano torpe. Mis amigos del instituto, los de las partidas de mus en el casino de Ciudad Real, se alejaban, murmurando que había cambiado. Y yo cambiaba. Sí, de un chico soñador a un espectro que se miraba en el espejo del baño, preguntándose si valía la pena. Pero sus besos eran adictivos, como el aguardiente que quema la garganta pero calienta el pecho. Eres mío, Sergio. ¿Solo mío?, repetía. Y yo me aferraba a esa posesión como a un salvavidas en el mar de la Mancha. Una tarde de julio, con el calor asfixiante pegando las camisas a la piel, todo se torció un poco más. Estábamos en el parque de Gasset, sentados en un banco bajo los plátanos, fingiendo ser amigos casuales. Un grupo de chavales pasó, riendo. Y uno gritó: «¡Maricones!». Rafael se levantó como un rayo. Los persiguió hasta la verja, lanzando insultos que resonaban como truenos. Volvió pálido, temblando. No lo soporto. Sergio. Este puto pueblo nos va a matar. Esa noche, en su piso, me folló con rabia, como si quisiera borrar el mundo exterior. Yo gemí su nombre, pero en el fondo sentía el primer corte: el amor que duele no es amor. Es una herida que se infecta. Los meses se arrastraron como el río Guadiana, subterráneos y traicioneros. Rafael empezó a beber más. El vino tinto de las bodegas locales convirtiéndose en su confidente. Sus arranques eran impredecibles: un día tierno como un cachorro, al siguiente un toro enloquecido. Me culpaba de todo: si no fueras tan débil, podríamos irnos de aquí. Yo absorbía los golpes verbales, los empujones en la oscuridad, justificándolos como pasión. Porque en Ciudad Real, donde las procesiones de Semana Santa marchan en filas rectas y devotas, desviarte del camino es pecar mortalmente. Y yo pecaba. Oh sí. Pecaba con cada caricia robada, con cada promesa susurrada en la penumbra. Pero la verdadera erosión venía de dentro. Me odiaba por desearlo tanto, por necesitar su aprobación como el aire. En el taller, mientras desarmaba un carburador, imaginaba una vida diferente, yo, solo, caminando por la puerta de Toledo sin miedo. Pero la noche caía. Y Rafael llamaba: «Ven. Mi amor. ¿Te necesito?». Y yo iba,
Siempre iba arrastrando las cadenas invisibles que él forjaba con cada «te quiero, mentiroso». La presión se acumulaba como el polvo en las calles de Ciudad Real después de la siega. Cada día era una batalla silenciosa contra el espejo que me devolvía un rostro demacrado, con ojeras como surcos en la tierra agrietada. Rafael se había convertido en mi centro de gravedad, atrayéndome hacia su abismo con la fuerza de un imán oxidado. «Eres todo lo que tengo», me decía. Y yo, en mi ingenuidad, lo tomaba por vulnerabilidad en lugar de manipulación. Mi trabajo en el taller se volvió un refugio precario. Allí, entre el hedor a aceite y el clangor de llaves inglesas, podía fingir normalidad. Mi jefe, Manolo, un viudo con bigote canoso y manos como mazos, me palmeaba la espalda. «Sergio, chico, pareces un alma en pena. ¿Problemas con alguna moza?». Reía, forzando una carcajada que sonaba hueca como un tambor roto. «Nada, Manolo. Solo el calor». Pero el calor era Rafael, quemándome desde dentro. Nuestros encuentros se volvieron rituales de supervivencia. Los viernes, después de cerrar el taller, tomaba el bus hacia su barrio, el corazón latiendo al ritmo de las ruedas sobre el asfalto irregular. Él me esperaba en la puerta, con una cerveza en la mano y esa mirada que mezclaba hambre y desconfianza. Cenábamos restos de tortilla y jamón, hablando de todo y de nada, de los partidos del Atlético de Madrid, de las fiestas de consuegra con sus molinos fantasmales. Pero siempre, inevitablemente, la conversación giraba hacia nosotros. «¿Me quieres de verdad, Sergio? ¿O es solo por el sexo?». Sus preguntas eran minas. Y yo pisaba con cuidado, asegurándole mi devoción eterna. Una noche de octubre, con el viento trayendo el aroma de las primeras lluvias a las viñas, las cosas escalaron. Habíamos ido al cine Roxy, una sala antigua en la calle Cervantes, a ver una película francesa sobre amores imposibles irónico. ¿Verdad? En la oscuridad, su mano se deslizó sobre mi muslo, apretando con urgencia. Salimos excitados, riendo como adolescentes. Pero en el callejón trasero, un coche pasó despacio, los faros barriendo nuestras siluetas. Rafael se apartó como si lo hubiera electrocutado. «Mierda. ¿Y si nos ven?». Corrimos a su piso. Pero el daño estaba hecho. Esa noche, en lugar de ternura, hubo acusaciones. «Siempre lo arruinas, Sergio. Eres tan descuidado». Lágrimas mías. Gritos suyos. Y al final, un abrazo que sabía a sal y a derrota. La familia notaba las grietas. En la comida del domingo, en la casa de mis padres en el extrarradio, mi madre sirvió paella con conejo, su especialidad, mientras Paco soltaba sus pullas habituales. «Sergio, ¿sigues soltero? Cuidado. ¿Qué te vas a quedar para vestir santos?». Mi padre, sorbiendo su vino, levantó la vista. «Basta. Pago. Deja al chico en paz». Pero su tono era de lástima, no de defensa. Yo desvié la mirada hacia el patio, donde el limonero goteaba savia como lágrimas contenidas. Esa tarde, solo en mi habitación,
Recibí un mensaje de Rafael, ven. Lo siento. Te amo. Y fui. Porque el vacío era peor que el dolor. Los días se volvieron un ciclo vicioso. Él me hería con palabras afiladas, eres débil. Sergio. Por eso te controlo. Y luego me curaba con caricias que prometían redención. Follábamos como si fuera la última vez. Sus uñas clavándose en mi espalda como anclas. Después, en la quietud, me confesaba sus miedos, su padre en Toledo. Un militar que lo había repudiado al descubrir sus debilidades, su madre. Muerta joven. Dejando un hueco que él llenaba con rabia. Por eso te necesito tanto. Decía. Y yo lo perdonaba. Tejiendo excusas como telarañas, es el trauma. Es la ciudad. Es el amor. Pero el aislamiento crecía. Dejé de ir a las verbenas de verano en el campo de fútbol. Donde antes bailaba con los amigos al son de la banda municipal. Mis llamadas a viejos colegas se espaciaban. Respondidas con silencios incómodos. Sergio. ¿Estás bien? Pareces distante. Y lo estaba, distante de mí mismo. Ahogado en el mar de Rafael. En el taller. Un día. Mientras cambiaba el filtro de un viejo SEAT. Manolo me confrontó, chico. Si es una mujer. Olvídate. Hay miles. Si es otra cosa. Bueno. Aquí no juzgamos. Sus palabras me golpearon como un martillo. ¿Tan obvio era? Murmuré un gracias y seguí trabajando. Pero el nudo en la garganta no se deshizo. Navidad trajo una tregua falsa. Rafael y yo fingimos ser amigos en la cena de Nochebuena en un mesón de la calle Larga. Rodeados de familias ruidosas. Brindamos con cava. Pero sus ojos decían, esto es temporal. Al día siguiente. En su cama. Me propuso lo impensable, hablemos con tu familia. Diles la verdad. Pánico puro me invadió. ¿Estás loco? Mi padre me mataría. Él se enfureció, cobarde. Siempre huyendo. La pelea duró horas. Terminando en portazos y un silencio que pesaba como la niebla manchega. Enero fue el mes de las mentiras acumuladas. Empecé a notar moretones en mis brazos. Huellas de sus agarres en momentos de ira. Los cubría con camisas de manga larga. Incluso en el calor del taller. Una mañana. Mientras desayunaba solo en la barra de un bar en la Plaza del Pilar. Vi un anuncio en el periódico local, apoyo para jóvenes LGTB en La Mancha. El número de teléfono quemaba mis dedos. Lo arrugué y lo tiré. Pero la semilla estaba plantada. Rafael. Ajeno. Planeaba nuestro futuro. Nos mudamos a Madrid en primavera. Allí seremos libres. Yo asentía. Pero el sueño se sentía como una soga al cuello. En las noches de insomnio. Paseaba por las murallas de la ciudad. Imaginando saltar al foso seco. Ciudad Real. Con sus conventos silenciosos y sus plazas dormidas. Parecía conspirar contra mí, un recordatorio constante de que aquí. El amor queer es un susurro ahogado. Una tarde de febrero. El Vic ACHM alcanzó un pico sutil. Estábamos en el mercado central. Comprando aceitunas y queso manchego para disimular nuestra coartada de compañeros de piso. Un vecino de Rafael. Un viejo bigotudo de la cofradía. Nos saludó, vaya.
¡Qué parejita de amigos tan unidos! El sarcasmo goteaba como aceite rancio. Rafael palideció. Yo me reí nerviosamente. De vuelta en su piso. ¿Explotó? Todos lo saben. Nos van a joder la vida. Me empujó contra la pared. Su aliento a anís quemándome la cara. Es tu culpa. Por ser tan obvio. No respondí, solo sentí el impacto sordo en el pecho. Como un puñetazo al alma. Esa noche. Solo en mi cama. Toqué los moretones y lloré por primera vez en meses. No por el dolor físico, sino por el vacío que Rafael había cavado en mí. Me había convertido en su sombra. Y las sombras no tienen voz. Pero en la oscuridad. Una chispa titiló, ¿y si lo dejaba? La idea me aterrorizaba más que sus gritos. El invierno en Ciudad Real es un manto gris que se posa sobre las tejas rojizas, amortiguando los sonidos hasta que solo queda el eco de tus propios demonios. Yo vivía en ese eco, repitiendo las palabras de Rafael como un mantra roto, es por amor. Pero el amor no deja marcas púrpuras en la piel. Ni te obliga a mentir a tu propia sangre. La rutina se endureció como el hielo en los charcos de la calle Alarcos. Por las mañanas. En el taller. Mis manos temblaban al atornillar. Y Manolo lo notaba. Sergio. Toma un día libre. Pareces un zombi de esas películas americanas. Acepté. Pero el día libre lo pasé en la cama de Rafael, dejando que me consumiera como una hoguera mal apagada. Él estaba de buen humor ese día, tarareando una copla manchega mientras preparaba café solo. Hoy vamos a dar un paseo por el Guadiana, propuso. El río. Seco la mayor parte del año. Era nuestro santuario improvisado, un lecho de arena donde podíamos tumbarnos sin ojos curiosos. Caminamos en silencio. El sol pálido filtrándose entre las ramas desnudas de los chopos. Rafael me tomó la mano. Un gesto raro de ternura pública allí. En la periferia. Donde solo los pájaros juzgaban. ¿Recuerdas nuestra primera vez aquí? Fue como un sueño. Sí. Lo recordaba, verano pasado. Bajo un cielo estrellado. Haciendo el amor en la arena cálida. Riendo hasta el amanecer. Pero ahora. Su mano en la mía se sentía como una garra. ¿Qué pasa? ¿Sergio? ¿Estás tenso? Mentí, nada. ¿El frío? Él se detuvo. Me miró fijamente. No me mientas. Sé cuando escondes algo. Y entonces. Sin aviso. Me besó con fuerza. Como para sellar mi silencio. Pero el beso sabía a despedida. De vuelta en la ciudad. La presión familiar se intensificó. Mi madre me llamó una tarde. Voz temblorosa al teléfono, Sergio. Tu padre está preocupado. Dice que no pareces feliz. ¿Es por dinero? ¿O algo más? El algo más colgaba como una guillotina. Estoy bien. Mamá. Solo cansado. Colgué y llamé a Rafael, necesitando su voz como un yonki su dosis. Ven ya. Gruñó. En su piso. Me esperó con una botella de Valdepeñas abierta. Bebimos hasta que el mundo se volvió borroso. Y luego follamos en el suelo. Cuerpos chocando como olas contra rocas. Al final. ¿Exhausto?
murmuró, sin ti. Estoy perdido. ¿Y yo? Idiota. Lo abracé, ignorando el hedor a desesperación. Los arranques se multiplicaron. Una noche de marzo. En la taberna del Toro. Un bar cutre en el barrio de San Pedro. Discutimos por nada, un camarero que me sonrió al servir la caña. Te lo tirabas con los ojos. Espetó Rafael. Voz alta. Atrayendo miradas. Intenté calmarlo. Pero él volcó la mesa. Vasos estrellándose como cristales rotos. Salimos huyendo. Yo arrastrándolo por la manga. En la calle. Bajo la farola parpadeante. Me abofeteó. El sonido fue un chasquido seco. Como una rama quebrada. Lo siento. Sollozó después. En el piso. Besando el hematoma naciente. Es que te amo tanto que duele. Yo lo creí. Otra vez. Porque el dolor era mutuo. Un lazo invisible que nos ataba. El aislamiento era total. Mis amigos habían desaparecido. Las invitaciones a barbacoas en las fincas de Daimiel se convirtieron en excusas vagas. Solo quedaba Manolo. Que un día me dio una palmada en el hombro, si necesitas hablar. Aquí estoy. La vida es demasiado corta para cargar solos con el peso. Sus palabras me barrieron como un vendaval. Pero las enterré. En cambio, busqué refugio en Rafael. Quien ahora planeaba con obsesión nuestra huida. Madrid. Sergio. ¿En el Malasaña? Donde los maricas como nosotros son reyes. Dibujaba mapas mentales. Pero sus ojos brillaban con fiebre. No con esperanza. Abril trajo tormentas. Lluvia azotando las azoteas como lágrimas divinas. Una de esas noches. En su piso. Rafael se emborrachó solo. Me encontró en el taller. Irrumpiendo como un poseso, ven conmigo ahora. Manolo frunció el ceño. Pero yo subí al coche. Corazón en la garganta. En el piso. Me acusó de infidelidad imaginaria. Ese Manolo te mira raro. ¿Qué coño pasa? Grité por primera vez, estás paranoico. Su puño voló. Impactando mi mejilla. Caí. El mundo girando. Perdóname. Suplicó. Arrodillándose. Lo hice. Limpiando la sangre con su camisa. Porque el odio a mí mismo era mayor que el hacia él. Pero las grietas se ensanchaban. Empecé a soñar con escapes, noches en vela. Planeando empacar una mochila y tomar el AVE a Barcelona. Donde quizás el mar Mediterráneo lavara mis pecados. Despertaba sudando. Con Rafael a mi lado. Su brazo como una cadena. En el mercado de abastos. Comprando naranjas para mi madre. Vi un folleto, Grupo de Apoyo LGTB, rompe el silencio. El papel tembló en mi mano. Lo guardé en el bolsillo. Un talismán secreto. La familia presionaba. Paco me visitó en el taller una tarde. Con su camioneta llena de sacos de aceitunas. Hermano. Mamá llora por las noches. Dice que te pasa algo. Si es drogas o... Bueno. Ya sabes. Él ya sabe ser a un abismo. No es nada. Mentí. Pero él me miró con algo nuevo, compasión. Si necesitas ayuda.
Pídela. Somos familia. ¿Se fue? Y yo me quedé allí, con el eco de sus ruedas en el asfalto, sintiendo el primer atisbo de libertad y terror. Rafael notó mi distancia. Estás cambiando. Sergio. ¿Quieres dejarme? Sus preguntas eran trampas. Y yo caía, no. Amor. Solo estoy cansado. Pero el cansancio era alma de un agotamiento que me hacía cuestionar todo. En las procesiones de Viernes Santo, viendo a los nazarenos encapuchados desfilar por la calle Postas, me identifiqué con ellos, ocultos, penitentes, cargando cruces invisibles. Una semana antes del Turning Point, todo culminó en una pelea sorda. Él llegó tarde de una reunión de arquitectura, oliendo a colonia barata y a mentiras. ¿Dónde estabas? Pregunté. Voz quebrada. Cállate. No soy tu puta esposa. Me empujó. Y yo. Por primera vez. No cedí. Basta. Rafael. Me estás matando. Silencio. Luego. Su risa amarga, bien. Veré. Verás como nadie te quiere como yo. Me fui esa noche, caminando bajo la luna llena sobre las murallas, el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Pero al amanecer, volví. Porque el amor tóxico es así, una adicción que te arrastra de vuelta al pozo. El silencio entre nosotros se volvió ensordecedor. Un grito mudo que predecía la tormenta. Mayo en Ciudad Real despierta con un calor traicionero. Como el preludio de una fiebre que te consume sin piedad. Yo ardía. No por el sol, sino por la bomba que tictiqueaba en mi pecho. Rafael y yo éramos polvorín y chispa, esperando el viento que lo incendiara todo. El día del Turning Point empezó como cualquier otro, desperté en mi cama. Solo por primera vez en semanas. Con el fantasma de su aroma en las sábanas. El taller bullía de actividad, una avería en un tractor de un agricultor de Tomelloso. Y yo me perdí en el engrase de piezas, fingiendo que el mundo era mecánico. Predecible. Manolo me trajo un café, hoy pareces tú mismo. Sergio. ¿Qué milagro? Sonreí. Pero era una máscara frágil. El mensaje llegó a mediodía, ven al piso. Es importante. El tono era neutro. Pero mi instinto gritaba peligro. Dejé el taller temprano, pretextando una cita médica. Y tomé un taxi, no podía esperar el bus con el pulso acelerado. El piso de Rafael estaba en el tercer piso de un edificio decrépito en el barrio de Santiago. Paredes desconchadas que olían a humedad y a recuerdos rancios. Subí las escaleras de dos en dos. El corazón un pistón desbocado. Él abrió la puerta con una sonrisa tensa. Ojos rojos como si hubiera llorado o fumado algo fuerte. Pasa. Amor. El salón era un caos, ropa tirada. Botellas vacías rodando bajo el sofá. Me senté en el borde del colchón que usábamos de cama. Esperando. Rafael se paseaba como un león enjaulado. He estado pensando. Empezó. Voz ronca. Sobre nosotros. Sobre Madrid. Asentí. Aliviado, quizás era el momento de la huida. Pero entonces. Sacó el teléfono y lo lanzó sobre la mesa. ¿Mira esto? Era un chat abierto,
Mensajes míos a un número desconocido. No. Espera, eran capturas de mi búsqueda en Google, grupos LGTB Ciudad Real. Como dejar una relación tóxica. Mi estómago se hundió como plomo. ¿Cómo? Tu teléfono. ¿Ella? Lo dejaste desbloqueado la otra noche. Su risa era un cuchillo. Así que quieres dejarme. Hablar con amigos, que te digan que soy un monstruo. Intenté explicarme, Rafael. Solo buscaba ayuda. Tú mismo lo sabes. Esto nos está destruyendo. Pero él no escuchaba. Se abalanzó, gritando, traidor. Después de todo lo que he hecho por ti. Su puño conectó con mi mandíbula. Un estallido de dolor que me lanzó al suelo. Caí. Viendo estrellas. El sabor metálico de la sangre en la lengua. Levántate. Cobarde. Rugió, pateándome el costado. El aire escapó de mis pulmones en un gemido ahogado. No luché. Me acurruqué, protegiendo la cabeza. Mientras los golpes llovían, no solo puños, sino palabras. Eres nada sin mí. Un maricón patético que nadie querrá. Cada impacto era un eco de mi autodesprecio. Amplificado. Cuando paró. ¿Jadeante? Sudado. Me miró desde arriba como un dios vengativo. Ver. Y no vuelvas. Me arrastré hasta la puerta. Cuerpo roto. Alma pulverizada. Bajé las escaleras tambaleándome. El mundo un borrón de dolor. Fuera. El sol de mayo me cegó. Caminé sin rumbo por la calle Fernando el Grande, ignorando las miradas de los viandantes. ¿Estás bien? Preguntó una mujer mayor. Pero negué con la cabeza. Huyendo hacia el taller. Manolo me vio entrar. Magullado. Y no preguntó. Solo me llevó al baño. Me dio hielo para la cara. Llama a la policía. Chico. Pero no pude. Llamé a mi madre. Voz quebrada, necesito ir a casa. Ella llegó en taxi. Ojos horrorizados al verme. Dios mío. Sergio. ¿Qué ha pasado? Un accidente. Mentí. Pero ella sabía. En casa. Mi padre me miró como si viera un extraño. Habla. Hijo. Y hablé. No todo. Pero lo suficiente, hay alguien. Un hombre. Me ha hecho daño. El silencio que siguió fue ensordecedor. Paco. Llamado por teléfono. Llegó furioso. ¿Quién coño es? ¿Lo mato? Mi madre lloró, abrazándome como cuando era niño. Pero el verdadero abismo fue mi padre, hijo. Eres. Asentí. Lágrimas cayendo. Sí. Papá. Soy gay. Él se levantó. Salió al patio. Fumando un cigarro tras otro. Horas después. Volvió, no importa. ¿Eres mi hijo? Esas palabras me rompieron más que los golpes. Esa noche. Solo en mi habitación. Toqué las heridas, hinchazón en la cara. Costillas magulladas que dolían al respirar. El espejo devolvía un desconocido. Ojos hundidos.
Labios partidos. Lloré hasta el amanecer. No por Rafael, sino por el Sergio que había matado, el que se tragaba el abuso por amor. El teléfono vibró, mensajes de él. Lo siento. Vuelve. ¿Te necesito? Los borré. Uno a uno. Cada pulsación un paso hacia el vacío. Los días siguientes fueron un limbo de hielo. No fui al taller, Manolo trajo sopa y periódicos, contándome chismes locales para distraerme. La ciudad habla. Sergio. Pero la gente olvida rápido. Mi familia montó guardia, mi madre con infusiones de manzanilla. Paco con amenazas veladas. Intenté contactar el grupo LGTB. Pero la voz se me atascaba en la garganta. El turning point no era solo la paliza, era el espejo roto de mi vida, reflejando fragmentos de verdad que no podía ignorar. Rafael llamó una vez. Borracho, Sergio. Fue un error. Perdóname. Colgué. Temblando. El daño estaba hecho, no solo físico, sino un cáncer que había metastatizado en mi alma. Me sentía tetere. Nam. Como si el mundo se hubiera desvanecido en gris. Paseos por la Plaza Mayor me mostraban parejas normales, riendo bajo los arcos. Y yo envidiaba su invisibilidad. ¿Cómo sanar de algo que aún sangraba? Una semana después. El destino intervino. Un vecino de Rafael, testigo de la pelea, habló con la policía. No por mí, sino por ruido. Lo detuvieron por agresión, nada grave. Solo una noche en el calabozo. Me llamaron como testigo. Pero negué todo. Fue un malentendido. Salí de la comisaría en la calle Prado. Aire libre por primera vez en meses. Y vomité en la acera. El peso se aligeró un gramo. Pero el abismo seguía allí. Tumbado en la cama, mirando el techo agrietado. Toqué fondo. No había ira. Solo un vacío infinito. ¿Mañana? Me dije. Mañana empiezo a vivir. Junio trajo el calor sofocante de la Mancha. Un horno que cocía las emociones hasta que estallaban como granos de maíz. Yo era ese grano. A punto de reventar. El clímax no fue un estruendo de truenos, sino un susurro que rompió cadenas, la decisión de confrontar a Rafael. No con puños, sino con palabras que había enterrado durante años. Me recuperaba físicamente, las costillas dolían menos. La cara era un mapa de sombras amarillas. Pero el alma cojeaba. Mi familia había trazado una tregua frágil, mi padre me trataba con guantes de seda. Evitando el tema, mi madre rezaba más. Pero me abrazaba sin preguntas, Paco patrullaba como un perro guardián. Si ese cabrón se acerca, le parto la cara. Gruñía. Agradecía su rabia. Pero la mía era un río subterráneo, esperando brotar. Volví al taller a medias jornadas. Manolo convirtiéndose en un ancla. La vida es como un motor. Sergio, a veces hay que limpiar el carburador para que arranque. Sus metáforas me sacaban sonrisas genuinas, raras como lluvia en julio. Pero las noches eran batallas, sueños donde Rafael me ahogaba en el Guadiana seco, despertando con sábanas empapadas. Llamé al grupo LGTB finalmente. Voz temblorosa al teléfono, hola. Soy Sergio. Necesito hablar. La voz al otro lado.
calmada como un oasis. Me dio hora para una reunión en un centro comunitario discreto en la calle Reyes Católicos. La sesión fue un parto. 8 personas en un círculo de sillas plegables, hombres y mujeres con historias talladas en arrugas prematuras. Conté lo mío, la posesión. Los golpes. El amor disfrazado de veneno. Lágrimas cayeron. Y por primera vez. No las escondí. Bienvenido, dijo el facilitador. Un tipo de 50 con barba gris. El primer paso es nombrarlo. Salí de allí liviano. Como si hubiera soltado una mochila de piedras. Rafael no desapareció. Mensajes diarios, hablemos. Fue un error. Bloqueé su número. Pero la ciudad es pequeña, lo vi una tarde en la Plaza de la Constitución. Sentado en una terraza. Fumando con ojos hundidos. Nuestras miradas chocaron como imanes repelentes. Él se levantó. Se acercó, Sergio. Por favor. Retrocedí. No hay nada que decir. Pero él insistió. Voz baja, te amo. Dame otra oportunidad. La palabra amor me revolvió el estómago. Eso no era amor. Rafael. Era control. Gente pasaba. Fingiendo no oír. Pero Ciudad Real tiene oídos en todas partes. El clímax se gestó en una noche de insomnio. Soñé con nosotros en la feria. Pero él era un torero y yo el toro. Corneado en el ruedo. Desperté con la resolución, tenía que decírselo todo. Cara a cara. Para cerrar el capítulo. Llamé a Paco, necesito que vengas conmigo. Él accedió. Sin preguntas. Quedamos en el parque de Gasset. Neutral. Bajo los plátanos que ahora brotaban verdes. Rafael llegó puntual. Demacrado. Con barba de 3 días y camisa arrugada. Paco se quedó a distancia. ¿Vigilante? Habla. Dijo Rafael. Voz tensa. Respiré hondo. El aire espeso de jazmín invadiéndome. Rafael. Lo que tuvimos me destruyó. Me hiciste dudar de mí mismo. Me golpeaste. Me aislaste. Y lo peor, te dejé. Porque creía que eras mi salvación. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Yo. Lo siento. ¿Estaba roto? Pero no paré. No. Escúchame. Te usé como excusa para no enfrentarme a mi verdad. Soy gay. Y eso no es un pecado. Pero tú. Tú me enseñaste lo que no quiero ser, un hombre que daña por miedo. Las palabras fluían como un río desbordado. Años de silencio derramándose. No te odio. Pero no te necesito. Y un día. Espero que encuentres a alguien que te cure. Como tú. A tu manera retorcida. Me curaste a mí, mostrándome el fondo para que supiera nadar. Él se derrumbó. Sollozando contra un árbol. No me dejes solo. Por un instante. El viejo impulso de consolarlo tiró de mí. Pero lo resistí. Adiós. Rafael. Caminé hacia Paco. Quien me pasó un brazo por los hombros. No hubo gritos. No hubo drama hollywoodense, solo un corte limpio. Como podar una vid para que crezca mejor.
Los días siguientes fueron catarsis. Fui a más reuniones del grupo, compartiendo risas y consejos con almas afines. Un chico de Alcázar, Miguel, me invitó a un café nada romántico. Solo compañía. Hablamos de Quijote, de sueños. Y por primera vez, sentí posibilidad sin presión. En casa, mi padre y yo tuvimos la charla, cervezas en el patio. Él admitiendo sus prejuicios de ganadero viejo. Hijo, el mundo cambia. Tú cambias. No fue perfecto, pero fue real. Rafael pagó su precio sutilmente. Oí que dejó los estudios. Se mudó a Toledo con un tío lejano. Rumores en el taller, pobre diablo. Se le fue la olla. Pero yo no celebré, solo sentí una punzada de empatía. Él había sido mi espejo roto, reflejando mis sombras para que las enfrentara. El clímax no fue venganza, sino liberación, decir lo indecible. Rechazar el sacrificio. Y en esa quietud, empecé a sanar. Julio envolvió Ciudad Real en un abrazo abrasador. El sol convirtiendo las plazas en hornos donde las verdades se cocían a fuego lento. El Uca Otrao no fue un final con lazos, sino un amanecer gradual, donde las cicatrices se volvían parte del paisaje, no del tormento. La vida se reensambló pieza a pieza, como un motor reconstruido en el taller. Volví a tiempo completo. Manolo dándome más responsabilidades, tienes manos firmes ahora. Sergio. Y era verdad, mis manos, antes temblorosas, manejaban herramientas con precisión. Paco me arrastraba a partidos de fútbol en el estadio Rey Juan Carlos, gritando goles con chavales que no juzgaban. Mira, hermano, esto es familia, exclamaba. Y yo reía, sintiendo el lazo fortalecerse. Mi madre, siempre la tejedora de paz, organizó cenas donde el tema el ex se tocaba con pinzas, pero con amor. Come, hijo. Necesitas fuerza para volar. Su fe, antes una barrera, se volvió puente. Me regaló un escapulario de la Virgen de Alarcos, para que te proteja. No era perfecto, mi padre aún tartamudeaba con amigos especiales. Pero el silencio ya no hería, era espacio para crecer. El grupo LGTB se convirtió en mi tribu. Miguel y yo nos veíamos más, paseos por el río. Charlas sobre arquitectura frustrada de Rafael. Risas compartidas en bares de la calle larga. No era amor, aún no. Pero era conexión pura. Sin cadenas. Has recorrido un largo camino, me dijo una noche, bajo las luces de la fuente de Cisneros. Y sigues entero. Sus palabras fueron bálsamo, recordándome que sanar no es borrar, sino integrar. Rafael reapareció en ecos lejanos. Una carta llegó un agosto. Remitente de Toledo, Sergio. Cada día sin ti es un desierto. He empezado terapia. Como merezco. Tú me salvaste al irte. Gracias. ¿Y perdón? La leí en el parque. Lágrimas mezclándose con sudor. No respondí, no hacía falta. Pero quemé la carta en una hoguera improvisada en el campo. Cenizas volando como libélulas al viento. Su IHN era su carga, la mía. Ya no. La ciudad cambió conmigo.
Caminaba por la plaza mayor sin encorvarme, saludando a vecinos con sonrisas genuinas. En la feria de septiembre, bailé en la verbena. No escondido, sino abierto, con Miguel a mi lado. Un viejo cofrade murmuró algo, pero lo ignoré. El mundo no gira en torno a lenguas viperinas. Sanar fue pagar precios sutiles, noches de duda, donde el fantasma de Rafael susurraba regresa, días de euforia, donde el sol en la dehesa me hacía sentir invencible. No gané batallas épicas, solo me gané a mí mismo, viviendo auténtico en una tierra de Quijotes y molinos. Hoy, un año después, miro las cicatrices en mi piel, físicas y etéreas, como mapas de batallas ganadas. Ciudad Real no es utopía, pero es mía, sus calles empedradas testigos de mi renacer. Rafael fue el daño que dolió, pero también la lección que curó. Y en las noches estrelladas sobre el Guadiana, me pregunto, ¿el amor verdadero duele para enseñar? ¿O solo para liberarnos? Quizás la respuesta esté en el viento que sopla, llevando ecos de un te quiero que, por fin, digo solo a mí.